Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. شرحتكم بخير وعلى خير. الوغ شوفوا اليوم نوت قلت اليوم نهضر لكم على لي كولار تاعي اي لي مانش تاع شاب اللي صافي لونطون وانا لونسيتهم وما هضرتش عليهم باسكو جاني تفنين جو سي با علاش شو عندي جو سي با واش عندي ان توكا ما فهمتش بصح فامي تاعي كاع يقولوا واش بيكي شو ليزي بلا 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 anyways هاد لي كولار اللي هضرت لكم عليهم في 2020 كاين بزاف لي مور كي هضرت عليهم كوبياو مي ما كوبياوش فريمون لي برودوي تاعي باسكو ما شافوهمش كامل فهمتوا كوبياو غير لي بازيك سورتو كو انا هضرت بزاف هضرت صحاباتي اللي كنت ندير فيهم لامان وماشي صحابات كاين حكيت لهم كاين قلت لهم كاع واش راني ندير وهما راحوا هضروا داروا الناس كوبياو مي معليش كيما قال لك الواحد حنا على بالنا بلي it's our idea سي مون ايدي انا خرجت بها الاولى قبل ما يتباعوا كاع ديجا قبل ما يخرجوا ديجا في الحوانت هكذا قلت اليوم نطبع نهدر وخلاص باسكو ماغري كو انايا كنت حابه دي موديل بلوز الابوري كان عندي دي زيدي مازالهم عندي دي زيدي ماشي كاع كيما واش حنحط لكم مي ان شاء الله كيما قال لك يفو كومونسي بوتي quand j'ai parlé avec les amis تاعي اللي يحبوني لا فامي اي تو قالوا لي faut commencer petit انت كي حابه تبدا directement في la perfection tu peux pas donc on va commencer petit و ان شاء الله avec le temps راح نتو بالك هذا هو لو ديبار تاع مورينا زين le vrai départ c'est ça je pense بالك راح نشوفوا la progression مع الوقت هكذا هيا نوري لكم نبداو لبست هاد لا روب هادية هي زعما هاد لي كولار تاعي والاخر قلت لبسوهم مع دي بول بازيك زعما عندك ان بول نوار بازيك كيما تاع زارا اللي يديروا 19 باوند هذوك لي بول نوار بازيك كنت حنلبس هذاك ومن بعد قلت معليش نلبس اون روب باسكو سا بو مارشي افيك دي روب كوم سا دي روب كيما يلبستها في لو في لا باند انونس اللي درتها لكم في 2020 دوك جو في ايسيي دو لا ريبوبليي سو سوار هذيك لا باند انونس كنت لابسه اون روب هكذا ايفازي كنت لابست لهم لي مانشيت et le collar détachable. Nouri lkom quelques modèles les vraiment راح نحطهم وربي يسهل. Je sais pas علاش اليوم جاتني la décision. نوض الصباح قلت هيا ولا غير فو faire le pas sinon je vais rester comme ça. نقعد هكا des années ما ندير والو parce que هادو راهم صافي 3 ans اللي راهم واجدين. Mais j'étais pas convaincue parce que je voulais autre chose, كنت حابه حاجه plus luxueuse, plus chère aussi. Plus luxueuse. Donc on a les prix bas déjà, mais c'est vraiment cher pour le truc. C'est pas vraiment cher. Ou comme les deals. Alors, on a je sais pas qui fait on a alors, par exemple, anyways, c'est là que tu fais un hagda. Alors. Non. Par exemple, holo, nebdab, je sais plus. Alors, maintenant, je tombe chez Kamel. Donc, Hadouma, c'est qui me dit les prototypes. Rire les modèles, Hagdaya, je vais vous à peu près. كيفاش هما راهم واجدين يعني ماشي هنا معايا راهم مخبيين خبيتهم داخل فاليزات راهم مخبيين من 2020 كانوا واجدين الوغ بهما نبداو ما على باليش ما على باليش هما نبدا فيهم الوغ نو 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 هذا شو سي با عباكم شنو سي دقيقه باك نروح نجيب ان بول باش نقدر لكم عفسه هاد لو بول نخليه هنا باسكو من بعد باش نوري لكم واحد فيهم لازم له ان بول باسكو ما نقدرش نوريه لكم بهاد لا روب لازم نلبسو تحت لا روب الوغ ما تقدروش تشوفوا لي في تاعو هكذا الوغ شوفوا انا واش خممت تعرفوني نورمالمون على بالكم هضرت لكم ديجا عليهم وفهمتكم سي كوا اكزاكتومون سي دي كولار اي دي مانشيت ديتاشابل دونك اون فا كومونسي بار لو بروميير موديل اللي شتوني لابساتو غير كيما دونك يجي هكا اون دونتيل سامبل هذا تلبسيه باغ اكزومبل علاش لبست هذا لو بول هذايا ترونسبارون
زعما وقفت هنا وين كاين الشميسه ترانسبارون باش تشوفوا كيفاش يجي. هو يتلبس هكذا، يتلبس هكذا هكذا برك، ومن بعد فوق وتحطي لو بول تاعك. اوكي سا دون ان بوتي ديتاي كلاسي. شوفوا لا روب يزيد لها ان بوتي ديتاي، لو بول تاعك ولا لا روب ولا اي حاجه تلبسيها كي تزيد لها هذا لو بوتي ديتاي، ديجا لا روب تاعك elle va se transformer. تولي لي ايفي سواري ايفي كلاس، تحي تخرجي بها العشاء هكا جو سي با، تخرجي نيمبورت كو نيمبورت او يجي. خمسة في عينيكم ان شاء الله، الله يقلب عليكم كاع العين تاعكم، تولي في حياتكم ان شاء الله في عينيكم لي تعماو ان شاء الله. فوالا هاي لي كامي امي سينيالي ولي جالو مساكن هذاك فريمون. اون اني وايز فوالا، دونك سا سي دي بيتيت مانشيت بلانش. اوكي هاد لي مانشيت بلانش، دونك فوز افي لا فيرسيون بلانش، عندكم لا فيرسيون اون نوار اون دونتيل. اوكي انسويت عندي دوتر ان اوتر موديل يجي هكا، شغل رافل دوبلور، شغل فيه لا دوبلور دبل لاير. عندي هكذا وعندي فيرسيون لونغ، دونك شورت اند لونغ، عندك طويل والقصير. كيفاش يجو هادو؟ لازم لكم شويه هيلب زعما، اللي يكون معاكم في الدار يعاونكم شويه، باسكو انايا دي فوا نقدر نديرها وحدي ودي فوا نو. وعلى بها دوك نفهمكم حاجه اخرى. Alors, il joue avec ça, il te regarde pour rien. Ça donne un petit effet aussi. Oh là là. Bismillah. Donc voilà, chauffons. Avec ça. Ou même, ça m'a dit que c'est un pull noir qui m'a dit comme basique. Je crois que tu as le pull noir qui est comme. Et vous avez le pull tag, c'est avec ça. Je crois que nous avons les manches. Et là, c'était un truc qui coûte ce rire, mais je n'ai pas. لي مانش قصار، ما نحبش هكذا لي مانش، سورتو الا جاوني قصار هكذا جي اوغور. على بها درتهم في لافاك مع اون كوبين، خدمناهم بلا دونتيل تاع الدار هكذا، خيطناهم وحدنا ودرناهم هكذا. شغل الشميس تاعك تبان طويله، يبان شباب، يبان اوفر سايز. من زمان نحب حاجه اوفر سايز، اي سا سي ان بوتي ديتاي تري لوكسيو، يوالم الحجوبي، يوالم لي جون لي ماشي دايرين حجاب. هذا واش خدمت لكم هاد المره، جي ريسبكتي تو الموند، درت لكم حاجه اللي يقدروا يلبسوها الحجابيات والبنات اللي ماشي دايرين الحجاب. سي تو الموند كي بو بورت كي بو بورتي سو تروك. اوكي دونك فوز افي هاد لا فيرسيون لونغ اون نوار اي لا فيرسيون شورت كوم سا. هادي لا فيرسيون شورت. اوكي دونك تو ديبون لو بودي تايب تاعك انت واش يوالمك، اسكو يوالمك شورت ولا لونغ، يو تشوز. عندكم لو ميم اون بلون، دونك عندكم هذا اون بلون دابل رافل la blanche. OK et la même version aussi normalement on rahi oui là la même version longue heilig. Donc comme en noir et en blanc. OK magnifique, moi j'adore had le style ou coûte à chaque fois le besoin de tsouar chez tout. Mais دوكا قلت لازم نلونسيهم باسكو سي بون جي ترو تاردي 3 ans it's too much، خديت بزاف الوقت. anyways دونك عندكم هادي لا فيرسون لونغ اي لا فيرسون نعاودو لا فيرسون لونغ اي لا فيرسون شورت ان وايت بلون. دونك فوز افي دو نوار شورت اي نوار اي بلون شورت، فوز افي لا بلانش لونغ اي لا نوار لونغ رايت. ذن هادوما لي بلانش ولا هادو من القصار، تقدروا تاني تخيروا معاهم لو بيتي كولار هذا. الوغ سي فو فوايي بيان نعاود نحلو شويه باش نقدر ندخلو في راسي. هذا كيفاش تلبسيه؟ في دي زيلاستيك هنا، سي وان سايز، يجي تو يجي لكاع الغاشي، يجيكم كامل وان سايز، ما فيهش لي تاي، شغل اون تاي تلبسي هكذا هكذا. الوغ كي تلبسيه تغلقيه. Ma chérie, allez ici inzer parce que je dois récupérer mon fils. Alors clip c'est hagda, il dit hagda, drôle père maintenant. Voilà qui fait chidji. Ensuite où je dirais clip c'est un pull, par exemple qui m'a hagda le pull taille basique de chez Zara, il est 19 pounds. Any, les un des pulls faut d'ab. Hagda, par exemple ou hagda il sort maintenant. Donc, très tlipsé avec un pull noir, très tlipsé avec un pull colvé, je préfère,
كي يجي هكذا كولفي سي ميو يجي مع لي كولفي يبان شغل هكذا يا فيكتوريان ستايل بقيت لبسها فيك ان بول بلو سيال روز دي بونتي لا كولور دو بو ديالك وشي والمك اي تو هذا يجي كي تشرو زعما هاد تقدر تشرو معاهم هاد لي مانشيت اي فوز الي افوار وينزداي فايب تاع لا فامي ادامز الو فوالا درتهم قبل ما تخرجهم هي باش نتفاهموا انا 2020 فوالا شوفوا كيفاش يجوا يجوا مانيفيك اوكي دونك فوز افي سا اي فوز افي نحيه ها اللي كيتنحى فاسيلمون تعاود تقفلو ويجي طول الموند هذا وان سايز يجي طول الموند الوغ واش نزيدو انكور عندي اون اوتر فيرسيون تاني تاع لي مانشيت لي جايين هكذا شغل الاستيك شويه بلا دونتيل يجو هكذا ان بو ستيل غوتيك اوكي هاوليك تلبسيه افيك لو بول تاعك مانيفيك ستيل غوتيك الوغ اون ا لا فيرسيون نوار et la version blanche. Je vais vous montrer la version blanche. Voilà la version blanche. Magnifique. Ok. Robi Sahel, ma belle, lance-toi. Classe, Lyum, les petites commandes, tu les messages sur la page Morena. Donc, si on a un peu de gaz, on a un peu de gaz. J'ai abandonné, je sais pas où je serais allée. Allez, il y a quelqu'un qui est sahabat, sahabat est rare, to be honest. Voilà. Alors voilà, c'est la version hagdaya, blanche. Donc, c'est comme la version blanche et la version noire. Et tout le monde est très rare, les abonnés qui aiment les abonnés. Yanni ou Khwatati, that's it. Khti Iman Hiri a été fait le projet. J'ai travaillé pendant des années, on a lancé en 2020, on n'a pas continué. Donc, quand vous voulez les collards, il y a ce collard simple. Je vais vous montrer. Il y a par exemple, pour un pull ou une robe. Il y a un pull ou une robe. Il y a comme un collier. Je vous montre. Un pull ou une robe. Comme un collier. C'est un petit accessoire magnifique. Très sympa, très moderne, joli et tendance. Vous voyez? Alors, on a la version blanche et aussi on a la version noire. Doré. Avec le noir. Je veux que le la robe, je veux que la robe se change d'un seul coup. Tu lis ben une autre robe. Donc tu peux lipser avec n'importe quel pull, une robe. زعما une seule robe, عندك تلبسيها plusieurs collards, تبديلها كاع ستايل تاعها لا روب تاعك. Tu peux prendre different dresses. OK, that's the black one. On بعد واش عندي ثاني عندي le هذا مازال ما راهوش disponible. Alors هذا c'est comme هذاك le collar اللي وريته لكم مقبل mais en dentelle, OK? Bla dentelle mais la même version que هذاك le blanc اللي وريته لكم مقبل تلبسوه one size. هذا ما نهضروش عليه دوكا. هنا نجوزو لي كولار une collection différente à la hadi. Had la collection, nsmiha la collection privée, on va dire. Donc vous avez had le collar Morena Cléopâtre. Had le petit détail en broderie. Alors, hnaya عندك هدايا اللي تغلق من اللور. Comme c'est un peu difficile de le fermer derrière, j'ai fait un autre. Ah, comme ça m'a pris beaucoup, beaucoup de temps. J'ai fait un autre. Il dit هكا يطلق من القدام. هذا اوبس. Oh là là. هذا يطلق من القدام. عندكم deux boutons هنايا. Donc تحبي le premier ou le deuxième, OK? وتغلقيه من القدام واحد ما يعاونك. OK? واحد ما يعاونك تقفليه هذايا. هذا تغلقيه انت من القدام. Alors vous avez هذا le modèle Cléopâtre. Vous avez le modèle Butterfly. Butterfly, je pense que vous pouvez le mettre avec des jeans par exemple, avec un joli pull bleu ciel ou le blanc ou la n'importe ou jean من التحت.
pour rappeler la couleur, tu as les butterfly en broderie bleu avec le jean. Comme surtout que la mode, tu as la broderie à tous les jeans. Je vais vous d'ailleurs ce que j'ai acheté un jean comme ça. On va comme le modèle. Alors là, vous avez deux modèles. Comme ça, en sequin, bouton devant. Ou comme un autre en perle, bouton derrière. Ok? J'adore Hadom. I love them. Alright? Donc vous avez celui-là. Et ensuite, alors, comme le modèle ta l'abeille. Bien sûr, il fallait faire un truc pour faire rappeler les abeilles. Morena. Magnifique, Anna, j'adore. Had le projet Aziz Ali, bzef. Et j'ai travaillé dur pendant quelques temps parce que c'était pas facile. Financièrement, bzef affaise quoi. Ok, donc pour le moment, il y aura prochainement. Bon, Hada, j'ai pas. Hada, lipstick, Hada, yaro, saria, usmo. El beso, Hada, usmo, el beso. El Beso Hadaya, j'ai pas encore lancé, j'ai pas trop aimé. Voilà. Avec du sequin rouge. Voilà pour le moment. J'espère que j'ai rien oublié parce que là, on a en double. Il y a quand même ta Cléopâtre. J'espère que j'ai fait le tour. Kane Hada, l'édition spéciale, mais j'ai pas vraiment Hadaya et Jihadab des perles. Zama Vlaera, c'est tout. Mais Hadaya a retravaillé. J'ai pas très aimé. J'ai pas trop aimé. Ok? Donc, Antkom Hadoma. Alors, pour les premières. Je sais ça, hein? Hadakoua. Pour les premières. Pour les avec la marque Terry, donc Morena Zen, c'est ça mon logo à la Belcom à côté Arfou normalement. Ou même moi le ticket parce que mazal hado machi wajdin kayen wahed bak fih ticket wara. Bref, au moment c'est pas très facile. Alors pour les premières lichriou. La première, les 20 premières, un comme des broches gratuites. T'as l'abeille. Ok? Les premières, les commandés, un comme une broche haka, t'as l'abeille. À quoi tu veux faire? Voilà. Une broche, très éclipsée, ha, wind happy. Sur ton pull, chemise, très flibi, ha, kflatak, t'as la chemise, t'as la chemise dialogue, très t'as pour le blazer. Donc vous aurez un cadeau comme les premières 20 les commandés, ok? Là, on a quelques trucs, quelques broches. Ça a donné ma zèle. Alors, les petites broches, c'est les Jouhnaïa. عندكم هذه عندكم هذه اوكي وعندكم هذا الموديل ولا pour le moment هذا واش درت prochaine fois inchallah donc هذه هي les filles j'espère que j'ai rien oublié donc voilà j'espère que عجبتكم alors pour les prix, c'est 10 pounds. 10 pounds each. Lit déjà 10 pounds. Kitch les ouja faïs, 15 pounds au lieu de 10 pounds, au lieu de 20. Donc, au lieu de payer 20 livres, vous allez payer pour 2, 15. Ok? Au lieu de 20. Donc, 10 pounds each. Chaque modèle, 10 livres. Si vous achetez 2, c'est 20 livres, 15 livres. Donc, n'hélcom 5 pounds.
هذه هي. دونك جو اون فا كومونسي ديجا بار اوروب لانجلتير اللي تحب تكوموندي تبعت لي اون ميساجري ماشي في مورينا زين تبعت لي في مورينا شوب دوك نحط لكم الاسم تاعي لو ليان سيون تبعتوا لي دوك نشوفوا باسكو ما على باليش مازال ما حليتش الكونت تاعي ديك صافي لونط ما حليتوش ابعتوا لي تماك ونشوفوا اوكي الوغ parce que t'as dit il faut compter la livraison t'as dit je sais pas la livraison qui fait chaque cône tout dépend le pays la coalition fait et tout et la l'Angleterre ça sera moins bien sûr moins cher bien évidemment ok alors n'khalli kom doka ou hanaoud nzi nouri lkom plus une prochaine fois doka je dois partir je vous embrasse très très fort et merci merci pour tout merci pour votre support merci pour tout quoi yatekom saha et je vous embrasse très très fort bisous les filles au revoir